Hola chicos, hoy vamos a hacer una casita para los pajaritos, ¿vale? Mirad, vamos a necesitar una regla, un folio, fiso o celo, colores, un palillo, un trocito de cartón y comidita, ¿vale? Unos trocitos de pan, bizcocho, lo que tengáis por casa, que seguro que a ellos les gusta. Vamos a ello. La idea que nosotros hemos tomado es decorar un cartón haciendo una casita. Cogemos el cartón y el folio y tomamos la medida. Para que nos sea más fácil hacer el dibujo centrado, cogemos y marcamos los bordes. Le damos la vuelta y marcamos los bordes. Como os iba diciendo, nosotros vamos a hacer una casita, pero vosotros podéis coger y hacer cualquier dibujo que os guste. Un animal, decorar todo lleno de florecillas, como más os guste. Vamos a empezar haciendo la casa, o sea, la puerta de la casa, para que los pajaritos entren por la puerta y vean lo que tienen dentro, qué premio le hemos dejado. Ahora vamos a hacer una valla de madera. Estos van a ser los barrotes de madera, que se quedan muy bonitos. Vosotros podéis hacer primero el dibujo en lápiz y después lo vamos haciendo repasando a rotulador para después colorearlo. Hacemos barrotes también por este lado. Que después coloreamos. Una vez terminados los barrotes, vamos a hacer unos dibujos por la parte de abajo, ¿vale? Para que a ellos les guste mucho la decoración que la habéis hecho. Nosotros vamos a hacer unas flores. Ese puntito lo vamos a dejar ahí porque después vamos a poner un palito para que tengan donde apoyarse, porque quizá antes de entrar ellos quieren ver lo que hay dentro. En este lado de aquí vamos a hacer un árbol. Hacemos el tronco por aquí y tronco por aquí. Después le pondremos diferentes tonos de marrón para que se vea bien, ¿vale? No pasa nada si el árbol sobresale de las zonas marcadas. Aquí vamos a hacerle otra ventana, porque así cuando los pajaritos entren tienen más luz, que no se sientan aislados. Y en la parte de arriba, aquí vamos a hacer otras dos ventanas. Aunque estas las dejaremos solamente de decoración. No, en mi caso no las vamos a cortar, pero vosotros podéis hacer los cortes que queráis. Y en la parte de arriba vamos a hacer un tejado. Haremos una línea recta. Podéis usar también regla. Y aquí pues haremos rayitas para que haga la simulación del tejado. Bueno, así hasta el final, para que todo el borde del dibujo se vea la decoración. Bueno, lo siguiente será colorear el dibujo. Coloreamos todo el dibujo. Si queréis el tejado, simplemente que se queden con las rayitas, también se queda muy bonito. También podéis hacer, en vez de una casita, podéis hacer varios árboles
florecitas, lo que más os guste. Aquí a este árbol podéis hacer que sea un manzano, un peral, como vosotros queráis. Y bueno, también coloreamos las rejas, a mí me gusta también colorearlas. Las pondremos de un tono más oscuro. Le podemos hacer así unas rayitas para que se vean que son de madera. Y después el tronco del árbol quizá más flojito para que destaque lo que es la reja que iría por delante del árbol. Y el color sería más oscuro. Una vez que tenemos todo el dibujo coloreado, bueno, aquí nos faltaría terminar este barrote y este también. Una vez terminado todo el dibujo, tendríamos que coger nuestro cartón. Bueno, primero cortaríamos lo ideal es cortar primero esta puerta y la ventana, que es nuestra idea. Bueno, lo cortaríamos y cuando tengamos la puerta y la ventana lo pondríamos en el cartón de leche. Entonces, lo que es el corte, como ya tendríamos cortado el contorno de la puerta, lo pondríamos encima y ya directamente cortaríamos el cartón para hacer el agujero. Y la ventana igual, ya tendríamos la ventana situada donde va, el contorno marcado y ya cortaríamos también la ventana. Y ahora os sigo explicando, ¿vale? Esto quedaría, o sea, esta casita de los pajaritos quedaría así. Así. Esta es la decoración que nosotros hemos elegido. Entonces ahora cogeríamos un palillo y un trocito de cartón así alargado para que ellos tengan bastante sitio para apoyarse. Y lo pincharíamos aquí, que es donde os he dicho que hemos marcado un puntito amarillo. Y lo pondríamos así. Y lo siguiente sería ponerle comidita a los pajaritos, ¿verdad? Entonces cogeríamos, nosotros le hemos puesto un trocito de un bol de estos chiquititos de plástico y lo hemos metido en el recipiente. Y así los pajaritos tendrían su casita con bastante luz para que ellos se sientan a gusto. Por último, deciros que nosotros le hemos quitado el tapón y le hemos metido un trocito de alambre, porque así podemos colgarlo de algún árbol o alguna reja, por ejemplo. Pero que si no queréis ponerle porque lo vais a apoyar en la ventana, pues simplemente con que lo dejéis apoyado se va a mantener. Y aquí los pajaritos se apoyan y ven la comidita que le habéis echado. Esta es nuestra casita. Espero que os guste y que vosotros con la imaginación que tenéis hagáis muchas ideas. Un besito muy fuerte.